Am wakken ur yezgil tama i tmurt n Leqbayel lewsex d iḍumyen deg iberdan-is. Ttṣawra-agi d-tettwalim, newwi-tent-id deg ubrid Iɛekkuren, neɣ i tewwurt n temdint Iɛekkuren, i lwilaya n Tizi Uzzu. Amer d lebɣi, d amkan ideg ad d-yili umerreḥ deg-s, d tagnit lɛali, mačči gar iḍumyen. D amkan anda ḥebbsen deg-s aṭas inehharen, imsebriden, d imarrayen, neɣ les touristes, akken ad d-qḍun afexxar yeqwan s waṭas deg umkan-agi. Meɛna kan, yettbin-d belli d wid d-ittɛeddayen deg umkan-agi i yettaǧǧan lewsex, xas akken ur d-nufi ara ttawilat ilaqen akken ad ḍeggren ɣur-sen. Ihi akka, yella d acu ara twaliḍ deg ubrid Iɛekkuren, mačči ala ibekkan-agi i d-tettwalim. Xas akken, tamdint Iɛekkuren i ɣur nerza, nufa-tt nettat si lǧiha-s zeddiget u tecbeḥ, ladɣa abraḥ-agi i d-izgan i tlemmast-is. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.